Hey, good morning. Ca bak di. Tëëkɛ ruac mi tɔt mi go̱r bä mat kɔn. Tëëkɛ ni ti la nɛn ɛn tämɛ. Ɛn dunan ɛmɛ kɔn ɛ ga̱ri go̱r kɛn ɣöö naŋ kɛn ɣöö i̱ thuk dueli kui̱ kiɛɛr kɛnɛ kui̱ kiɛɛr. Nɔmɔni ci jɛn ɛ guecä kä cɛn ɛ go̱r. I don't want this to happen. Nɛmɛ ɛ kamdä kɔn ɛ ga̱ri. Ɛn ɛ diɛɛl kɔn ɛ kɛ ala individuals people. Ci kui̱ community thilɛ mi naŋ community thi̱n. Ji̱ ram mɔ go̱r ɔ bi lɛl ɔ kui̱ kiɛɛr kɛnɛ kui̱ kiɛɛr. Ka jiɛ my brother. Kuoth Nuääri bɛ ji̱ duec. Bi Kuoth Nuääri bɛ ji̱ naŋ gua̱a̱m mi kui̱ ji̱ luɔtdɛ bɛ ji̱ bath. Okay? Ɛn mi wi̱i̱ juɔc rɛy Bentiu. Thilɛ gua̱a̱ dɔ̱ŋ bi ɛ juɔc thi̱n. Kä mi wa juɔc rɛy Jikäny, thilɛ gua̱a̱ dɔ̱ŋ bi juɔc thi̱n. Ɛ jɛ rɛy Nuäär nɔmɔ ban rɔ wi̱i̱ thi̱n. Ɛ nyɔk gar mi go̱o̱r ɔ bi ɛ wuc rɛy Bentiu. Käm ni ɛ wuc wukä. Kɛ gat wi̱c mi go̱o̱r ɔ bi juɔc wi̱c. Bi kuak kɔ bi kä kɔ rial kä bi kam kuak kɛ diaal tin bärɔ kulɛ wä luäŋ kɛ cäŋ raan mi tëë dee jɛ kä go̱o̱r kɔ wuɔc kɛ jɛ kɛn kɛ lar kɛ tëë dee bɛ wä bärɔ wuc dee jɛ. La kam kɛ jɛ wuc gukä. Go̱o̱r ɔ bi ɛ juɔc rɛy Bentiu käm ni wuc gukä gar ku bärɔ lɔ wä ko̱nu. Ɛn kɔ wä jɛ wecdan kɔn diaal. Tëëkɛ benzin, tëëkɛ jaathan, tëëkɛ ŋu kɛ kuak kɔn kɔn diaal ɔ mi go̱o̱r ɔ bi ɛ tuk käm ni kuak kɛ. Bä jiɛn ɛn dämuɔ. Mi wa i̱ tuk kui̱c ɛmɔ bä. Kɛ kui̱ mi kui̱dan ɛmɔ tëë benzin tëë ŋu bi kam guku. Bi rɔ konu bä. So garɛ nɛmɛ ci kam ŋa̱ni kɛ ŋa̱ni. Nɛmɛ kam ni kɔn dhɔl kɛ go̱o̱r kɛnɛ ni wal. Kä lo̱kɛ jɛ mɔ ti mɔ kɛ yɛn ni tin ti ŋäc ŋɔak kɛ kɔn yɛn ciɛ mar ni Nuääri ŋu cia kɛ luäk ni wal. Bia ni bi luäk ɛn tämɛ. Ɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r ku lo̱k. Ey, ɛn ɛ pim la kɔn a thilɛ community ni tuɔ̱ thi̱n. Karɛ ciɛ marɛ ji̱ ram mɔ mɔ go̱o̱r ɔ bi na däk ɔ ni kɛ piny. Please. Ɔ mi kɛn dhɔl tuɔk ɔ tɔ. Bikɛ riaw rɛy Nuääri. Ɛmɛni gat raan ca ciöör raan bi liŋ ɛmɛni gatkɛ. Thiaŋ ni ɣöö a rum ni ni laan kɔnɛ kɛ. Ɛ nyɔk mɔ ɛ Nuääri wi̱i̱ a nyɔɔt kɛ kɛ ɣöö yɛn ci yɛn gaatkun ci yɛn ka lueek. Yɛn nhɔk ni ɣöö ɛ kɛn näk rɔ. Kɛ kɛn gaat ɛn dɔ̱ŋ dee yɛ kulɛ naŋ kɛ future. You get? Lakin cɛn ku diɛɛr thi̱n ana mun wä thaar amä mak. Ana mun wä. You get? Lakin cɛn a go̱o̱r ko i̱ bɛ tekɛ kam. Ti wä rɔɔdiɛn mathin ciɛ ŋak kɛ ciɛ ŋak. No, I don't like that, guys. I don't like that. Ŋäcɛ kɔn kɛn kɔn mission kɔn ŋa̱c ɛn kɛn i̱ mission ni ŋa̱c i̱ ŋu bä lɛt kä Nuääri. Guiy yɛn na ruac na canɛ mi ruac. Run at the end we will know who is who. Wanɛ.